BJP mass joining amai ki paman ponalong pen pacheton ponsi Laper Town Committee Office asai hem tame ing pupon. Lapen Chinthong Amri Government Model Degree College of Parmantame long is sompon. Lason si lakha kitom Chinthong constituency ki parlo Rongmandu pathu aklam along BJP Rachoriya song pen mass joining amai pado ponalong bangsuri hinira pharo pho bangpu bangphi APHLC ASDC Congress I pen BJP Rachoriya song along chepawdon. Mass joining amai long Chinthong arat kachitong do araphan maya thengno CM rong hang asang hopen kowe aklim lakhini arong lapen theso lakhini arong akejoy penapen ron pon pupusi Chinthong arat do araphan lamchak chichak tekang tumban da para jeng from KJ pan akejoy pen lakhni aklim nam tipo penapen akejoy pen tumban boy aklim laki sinen people pinapen laki sin akejoy panel tumpan pesoro akejoy pen laki akejoy pen pesoro sinen people pinapen edo dormale to botol ta kemelo andam ta reke to tulo and bhumu prang le tumi dono alimen dormale to satik dawla tinabad Omor Singh Sisodi dapat, labetan mereka Omor Singh Sisofan itu turun lagi. Bangso amayalong Mai Kichari Pon Chinthong Mondol BJP amai pu Samson Rongphar Mai Chebhem pu ponsi Missen Pen Pachon Pon. Alhi Sarpo Dr. Tuliram Ronghang KACCM Amar Singh Tiso MP Abhijit Kro Chairman KAC Uping Maslai EM Surjo Rongphar EM Het Singh Rongphar MEC Keongdung EM MEC Atum Chetong Dun Pen My Miss Sen Pen Pachon Pon. News Report KTV News.